Chwng oro vote riya. না, না, এটা গেটের বাইরে গিয়ে, গেটের বাইরে, গেটের বাইরে থাকো। সবাই গ্যাদারিং করে। হ্যাঁ। না, গ্যাদারিং করতাম না আমরা, এখন বাইরে। ঠিক আছে। ওই 9:30, ঠিক 9:30 বা 9:40, এমন সময় বাইরের থেকে কিছু আননোন পিপল এখানে এসে মানে ভোটার ডিস্টার্ব করছে। ডিস্টার্ব মানে তখন আর ভোট লওয়ার মতো অবস্থা তো এই সময় কি চালু আসলো? হ্যাঁ, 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 till then vote continue. Continue চলছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, 9:40, অ্যাবাউট 9:40। এখনো কি আর চলবে না নাকি? এটা তো দেখেন, আমার উপরে যারা আছে, সেক্টর অফিসার আছে, তার সিদ্ধান্ত তারা। সেক্টর অফিসার এখানে আছে? হ্যাঁ, আছে। কোথায়? আছে, এখানে কাছাকাছি থাকতে পারে, আমি শুনি। কেন ডিস্টার্ব করতে পারলো? এটা তো দেখেন, আমরা তো গভর্নমেন্ট সার্ভেন্ট, আমরা তো এটা করতে পারতাম না। আমরা ভোট একদম ট্রান্সপারেন্ট ভোট আমরা নিয়ে যাবো, এটি আমাদের ডিউটি, এটি আমরা করতেছি, কিন্তু আমরা বাধা দিচ্ছি। এখনো যদি বলে ভোট শুরু, আমরা ভোট নেব, এমন না। আমরা তো government job, government job আমরা government job. Bujong Nagar Wakhi Nagar ni wngwi ang oro Tipra Mothani supporter wngwi sai tongo, jotono khulumkha. O jaga je tini vote rwlaina naimani phungni hoite je BJP ni gunda bahini rok phaiwi, wansa rok phaiwi, Tiprasa rok bai mili lai borok, Tiprasa o Sipai Parani je Sengku Debbarma, wngkha tei Surojit Debbarma, Poddo Debbarma, borok o jaga gonogol khaikha, je gonogol, main gonogol khainai hwnkhe voter machine o vote je bo rwmani, bo rwo, obo vote rwnai hwnkhe Sengku bai Sujit thangwi, Rojit thangwi borok vote mamang rwui borok gonogol khai tongkha. Hwnkhe wansa rok o vote counter o hapjak. Hwnkhe je gunda bahini Mohanpur ni Roton Lal Nath rohorwi tongo. Mohanpur ni rohoro tei yango Jubutarani tongo, Santiparani tongo, hwnkhe Kamalgani tongo, Bamutiani tongo. Bamutia Krishnodon ni je mafia rok oro phaijak, je gonogol khainai miya horni 10ta nagato o jaga Lembuchora elakaro bum bo phati rwkha. Obo Krishnodon obo rohorwi, bum rohorwi, je obo Debbarma rokno phati rwo. Chini o parani borok rokno, o Sipai Para o elakani borokno, orono bum phati rwkha. Chini Tripura Mothani borokno bwtharnani hwnwi. Hwnkhe tai sikiri sokro bo khaio. Norok vote rwi mangla, hai rwi mangla. Oro de? Oro actually chini, tam, Prothom ni simi tamo wngmani sir? Prothom simi chwng sai, chwng phai joto je disturb. Hwnkhe swkango khe nwng boro tongmani? Swkango khe ayang tai sa, tam. Oro khe saboni daityo najak oro? Oro de? Oro khoroktham tongo police. Hwnkhe oro police tongde tei bahai amtwi hai khaiman? Na, borok kwbang phaikha borok. Bwswk jona rok phaikha sir? Omo le ang bo sajak ya. Omo polling agent se sai mannai. Thik ase. Hwnkhe borok control khai maya hai se bole na sir? Borok khoroktham hwnkhe ba control khai maya tongkha ta. Hwnkhe tabuk khai tamo hwnwi uansukjak norok sir? Tabuk khai tamo hwnwi uansukjak? Tabuk chwng observer phaijak, observer salai tongkho. Tabuk khai vote cholinai na mwthakjaknai? Abo mwthakjak thok thok. Ani mote kun, ani kunu clearance maya. O, taisa kwtal khai wngphinai? Ahai wng thok thok, ang bo clear sai maya, ha? Prai ek mas ni pore o TTADC 13 Simna Tomakari kendro o ang tabukno vote ri paidruk. Ang belai khe khatungkha. Khatungkha ei karone public bongni kha bai khuk bai khlaiwi borok tini oro vote rwna phaio, oro simiya 34ta polling booth ni 34ta jagao omo hai khe vote choli tongo. Kintu belai kheno uanama singcha ebong lachima singcha. Mo 4-5 din jebhabe IPFT ebong BJP rok, bishesh kore bohiragoto phatarni wanjwi rokno tubui ADC elakao jebhabe sontras khaikha, abo se, mane soronkale aswk muitu khaimani bisingo omo budai prothom gothona wngkhana. Para para thangwi sikiri sokro rang bakha, erpore bibhinno humki rikha, rangni lub phunukha, bibhinno chakrini lub phunukha, manwi bakha, tin bakha, tarpore bo jonogon bujikha o sare o 3 bosoro jut sorkar Tripura rajyoni bagwi, jonogonni bagwi kichu khailiya, abono rai rina bagwino, aboni bipokhe rai rina bagwino borok tini ontoto rajani pokhe wngwi phaibaikha chini jonogon, abono kirijagwino borok sontras khaio. Buo togo kwbangma borok bujakha miya hospital kwlaibaikha, ebong protirudh khaima pore borokno bo chwng romwi narwkha, thanano chwng yaphar rwkha, chwng bongno buya tokya khaino omo hai gothona miya gothikha. Bishesh khe Dumra Karik, tarpore Hejamara hai jagao pura 3-4 din age somosto bom som, tarpore beer bottle khali, aboni pore nok sokse rikha, ayang Simnao 12ta, mutwi wngkha polling booth ni office jotono sab borok sogwi rikha ebong nosto khai rikha. Je tabuk jora bontwi hai khe choli tong. Kwchang kwchang da choli tong. Tabuk jora kwchang kwchang, haiphano ekta thom thom bab. Somogro elakano thom thom bab. Bhoi mukto wngwi maya, mane kirima singsa je miya horni simi je chirikhok naimani. Bororok ei je kirimani tak bo bongni sago tongkho. Ontoto borok o 12ta 1ta ni pore budoi teibo borok khalainai. Chini 13 ni 2 dol doli aro chini polling agent no jur khlai borok tikhlaina chesta khaikha. Voter rokno nogo nogo thangwi sikrekha, tak bo voter songkha khubui kom. Omo hai kheno 3, Balugang aro Hindustani bosti, aro bo borok hai khe khai tongo. Kintu chwng jonogonno sanaio, siklarok sanaio, chini somosto chini somorthon sanaio, kunu bulai toklaio ta thangdi, ekdom peacefully, ekdom kwchang kwchang kheno vote jeno wngnani twi chwng naio.